Bir şeyin ustası olmak çok keyifli bir şeydir. Ustalarda, işini iyi yapanlarda garip bir karizma vardır. Hafif böyle bir kasıntıdır da onlar. Neden? Adam yaptığı işi süper yapıyor. Kimseye muhtaç olmadığı için yalakalık da yapmaz. Hangi konuda olursa olsun. Bak bakalım o seviyeye nasıl gelmiş. 50 milyon kere denemiş. 50 milyon kere hata yapmış.